وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. وقال لدawuh sinten Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Bener ya? Sopo Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, nama aslinya siapa? Abdullah bin Abi Quhafah. Kenali Abu Bakar. Abu Bakar itu punya Abu. Inna iblisa setune iblis qaimun iku wong sing ngadeg. Qoma yaqumu fa huwa qaimun. Iblis orang yang berdiri, makhluk yang berdiri amamaka ono ing ngarepira. Wa nafsu utawi nafsu syahwat, nafsu an yaminika saking arah tengen ira, wal hawa lan hawa an yasarika, hawa nafsu syahwat berada di sebelah kiri Anda. An yasarika ono ing kiwa ira, sebelah kiri. Wa dunya utawi donya min khalfika ana ing mburi ira, di belakang Anda dunia. Wal a'dha'u lan anggota an haulika saka kiwa tengen ira. Wal jabbar utawi Allah sing maha al jabbar, maha murba sisa, maha memaksa tanpa ada yang bisa menghalangi. Fauqaka ana ing dhuwur ira. Fa iblisu mongko utai iblis la'ana nglaknat ing iblis. Al-la'nu al-bu'du an rahmah, dijauhkan dari rahmat Allah, itu laknat. Yad'u ngajak sapa ibla'ana nglaknati iblis sinten Allah. Yad'u ngajak sapa iblis ka ing sira, ngajak ila tarkid dini marang tinggal agung. Wan nafsu utawi nafsu tad'u ngajak apa an nafsu ilal maksiyah marang lakoni maksiat. Wal hawa utawi hawa kesenengan yad'u ngajak apa al hawa ila syahwati marang pira-pira syahwat kesenengan. Wad dunya hale utawi dunya tad'u ngajak apa dunya ka ing sira ala ikhtiyariha ing atase milih dunya, alal akhirah ngalahno ing atase milih akhirat, ala nisyaniha melupakan akhirat. Wal a'dha'u utai anggota badan tubuh tad'u ngajak apa al a'dha' ila dzunubi marang nglakoni dosa. Wal jabbar utawi Allah sing maha murba sisa, jabbar maha memaksa, artinya sesuatu keputusan tidak ada yang bisa menghalangi. Al-Jabbar. Yad'u ngajak sinten Allah Al-Jabbar ilal jannah marang swarga. Wal maghfirati lan marang pangapura. Qala dawuh sinten Allah Ta'ala maulur Allah, ulaika yad'una ilan nar wallahu yad'u ilal jannati wal maghfirati biiznih. Ulaika utai wong akeh yad'u ngajak sapa ulaika yad'una ngajak sapa mengkono ulai ilan nari marang neraka. Wallahu ta'ala Gusti Allah yad'u ngajak sinten Allah, undang Allah ilal jannati marang swargane Allah, wal maghfirati lan pangapura. Faman mongko utawi sapane wong ajaba jawabi sapa man, anut sapa man iblisa ing iblis, dhahaba mongko ilang anhu saking man apa ad-dinu agama. Waman utawi sapane wong ajaba nyembadani jawabi sapa man an-nafsa ing nafsu, dhahaba mongko ilang anhu saking man apa ruhu nyawa. Waman utawi sapane wong ajaba nyembadani man al-hawa ing hawa kesenengan, dhahaba ilang anhu saking man apa al-aku akal. Waman utawi sapane wong ajaba jawabi sapa man ad-dunya ing dunya, dhahabat mongko ilang anhu saking man apa al-akhiratu seneng akhirat. Waman utawi sapane wong ajaba nyembadani semen man al-adha'a ing anggota badan,
dhahabat ilang anu saking man apa jannatu apa swarga. Wa man utawi sapane wong ajaba nyembadani sapa man Allah Gusti Allah taala dhahabat ilang anu saking man apa as-sayyi'atu pira-pira kaelean ay adzunub as-sayyi'atu apa pira-pira kaelean adzunub wa nala lan nurkoli sapa man jami'al khairat ing pira-pira sekabehane kebagusan. Wa qala lan dawsin Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala inna Allah sunni Allah ta'ala muhur Allah katama nyimpen sinten Allah sitatin ing perkara 6. Allah menyimpan 6 perkara katama nyimpen Allah ridha ar-ridha ing ridha. Allah merahasiakan menyimpan ridhonya fi ta'atin ing dalam amal ketaatan. Amal ketaatan yang dilakukan oleh manusia, oleh makhluk hamba-hamba Allah. Dari salah satu amal ketaatan tersebut Allah menaruh ridhonya dan dirahasiakan. Amal taat mana yang besar, yang kecil, yang sedang dirahasiakan oleh Allah. Maka dari itu sesuatu yang disimpan, yang dirahasiakan Allah, jangan sekali-kali meremehkan amal ketaatan sekecil apapun amal kebaikan tersebut. Orang bisa memperoleh ridha Allah. Makanya banyak hadis menerangkan ittaqun nar walau bisyikki tamrah. Takutlah siksa api neraka meskipun dengan secuil butir kurma. Tidak satu butir, secuil kurma. Satu kurma itu dicuil jadi 6 atau jadi berapa, Anda berikan, bagikan kepada orang. Takut kepada Allah, mendapatkan ridho Allah supaya tidak mendapatkan ghadab, masuk ke neraka. Wa katama lan nyimpen sinten Allah al-ghadaba ing murka, bendune Allah, murkane Allah fi ma'siyatin ing dalam amal kemaksiatan. Maka dari itu jangan mudah meremehkan maksiat sedikit apapun, sekecil apapun. Wa katama lan nyimpen sinten Allah rahasiana Allah Lailatul Qadari ing Lailatul Qadar. Di malam bulan Ramadan itu ada malam istimewa Lailatul Qadar. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Diistimewakan, disimpan fi syahri Ramadhan ing dalam bulan Ramadan. Lailatul Qadrin khairun min alfi syahr. Satu malam membandingkan 1000 bulan, kurang lebih 83, 82 lebih berapa bulan? Ya 83 tahun. Satu malam sama 83 tahun. Wa katama lan nyimpen sinten Allah rahasia auliya ing kekasih-kekasih Allah, wali-waline Allah. Fima ing dalam perkara bainan nasi antarane manungsa. Wa katama lan rahasia sinten Allah al-mauta ing maut mati, kapan datangnya mati disimpan, dirahasiakan fil umuri ing dalam umure manungsa. Nah, itu termasuk rahmat dari Allah. Datangnya kematian dirahasiakan oleh Allah, itu rahmat Allah, kasih sayang Allah kepada manusia. Andaikan diperlihatkan, wah, manusia akan sedih, tidak bisa gembira, sampai mati menjemputnya pun masih dirahasiakan oleh Allah. Wa katama lan nyimpen sinten Allah as-salatal wusta ing salat wusta. Hafizu 'ala sholawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Ulama mengartikan sholat wusta, ada yang sholat subuh, ada yang sholat asar, ada yang sholat isya, macam-macam. Nah, itu dirahasiakan, asar atau subuh atau maghrib atau isya atau zuhur atau mana sholat wusta dirahasiakan supaya apa? Sholawati ing dalam piro-piro sholawat 5. Wa qala lan dawu sinten al-Utsman bin Affan radhiyallahu taala, innal mu'mina setune wong mukmin iku fi sittati anwa'in ing dalem 6 piro-piro macam. Minal khaufi saking wedi. Orang mukmin itu memiliki sifat 6 rasa takut.
Ahaduha utawi salah sujine sinta, salah satu enam min qibalillahi saking arai Allah. Ayyahuda ingin to ngalap sinten Allah minhu saking mukmin al imana ing iman. Seorang mukmin merasa takut terhadap 6 perkara. Yang pertama, takut kepada Allah kalau saja imannya dilepas oleh Allah, menjadikan su'il khatimah wal iyadu billah. Wasani lan kaping pindho min kibalil hafadhah saking arai malaikat sing nulis ngamali menungso. Ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Al hafadhah ayak tubuh ingin to nulis sapa wong akeh alaihi ing atase ayak tubuh nulis sapa al hafadhah alaihi ing atase insan ma ing perkara yuftadhu kang dadi celo, dadi terhina sapa al insan bi kelawan ma kapan yaumul qiyamah ing dalem dina kiamat. Wa tsalisu taika kaping telu, yang ketiga takut min kibali syaitan, takut dari godaan syaitan. Ayyutila ing to batalno sapa syaitan amalahu ing amali insan. Amal dibatalkan artinya disisipi dengan riya, disisipi dengan rasa sombong, disisipi dengan rasa tidak ikhlas dan seterusnya. Warabi utai kang kaping 4 min kibali malakil maut, wedi saking arai malaikat mati yaitu Israil. Wajaa as-sakratul maut bil haqq dzalika yaumul wa'id. Ayahuda yang ngalap sapa malakul maut ing insan oleh ngalap fi ghaflah ing dalem wektu lali, oleh lali baghtatan kelawan dadak, tiba-tiba. Baghtah itu tiba-tiba, deksek boksek langsung mati. Wal khamisu taikang kaping 5 min kibali dunya saking arah itu yo ayyahtara ingin to kebujuk sapa insan biha kelawan ad-dunya wa tasghala lan sibuk sapa insan dunyahu ing wa tasghala lan nyibuk napa dunyahu ing insan anil akhirah ngalahno ing atase akhir. Allah berfirman berkali-kali wal akhiratu khairu wa abqa walal akhiratu khairun laka minal ula. Wasadisu taikang kaping 6 min kibalil ahli saking arai keluarga ahl wal iyali lan tegese keluarga famili. Ayastaghila into nyibukno sapa insan bihim kelawan al ahlu wal iyal fayashghalunahu mongko nyibukno sapa akeh hu ing al insan al ahlu wal iyal, menyibukkan am zikrillah saking zikir eling marang Allah. Saghalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana dzunubana. Terusane surat apa? Surat Al-Fatah. Saghalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana dzunubana. Wa an Ali diriwayatna saking Sayyidina Ali radhiyallahu taala wa karrama lan mulia sinten Allah wajhahu ing wajah Sayyidina Ali. Kenapa dinamakan karramallahu wajhah? Sebagian sahabat radhiyallahu anhu khusus Sayyidina Ali karramallahu wajhah karena Sayyidina Ali menjaga matanya sendiri, tidak melihat auratnya sendiri. Wajahnya dijaga untuk melihat aurat kemaluannya sendiri. Makanya diberi doa karramallahu wajhah, muliakan Allah wajahnya Sayyidina Ali. Wajahnya tidak pernah melihat auratnya. Anau setune Ali kal man utawi sapane wong jamaah ngumpulno sapa man sitata hisalin 6 pira-pira lingkah lam yadak mongko ora tinggal sapa man lil jannati marang swarga matlaban ing perkara kang disupre, sesuatu yang dicari. Wala anin nari lan ora saking neraka mahruban panggonan melayu, haroba lari.
Awaluha utawi kawitane sittah khisal arafa ngerti sapa man Allah ing Gusti Allah fa'ata'a ta'ala maulur Allah fa'ata'a mongko taat sapa man hahu ing Allah. Dia tahu terhadap Allah kemudian taat. Taat itu ata imtisalul awamir wajtinabun nawahi, melaksanakan perintah menjauhi larangan, taat. Wa arafa lan ngerti sapa man asyaitana ing setan fa'asa mongko durhakani nentang sapa man ing setan. Tahu setan itu musuhnya, dia menentang dan memusuhinya. Allah berkali-kali mengingatkan manusia, inna syaitana lakum adu fattakhidhuhu aduwa. Syaitan kepada bagimu manusia adalah musuh, jadikan musuh, jangan jadikan teman dan kekasih. Afatattakhidunahu wa dzurriyyatahu awliya wa hum lakum adu. Apakah kamu menjadikan setan dan keturunannya dan pasukannya sebagai kekasih, teman dekat, padahal mereka semua adalah musuh? Bi'sa lidh-dhalimina badala. Wa arafa lan ngerti sapa man al-akhirata ing akhirat wa talaba mongko nuprih golek sapa man mencari mengejar ha ing akhirat. Wa arafa lan ngerti kenal sapa man ad-dunya ing dunya fama mata'ul hayatid dunya fil akhirati illa qalil. Dia tahu tentang dunia, dunia ini sedikit dibandingkan akhirat, tidak ada bandingannya. Dunia ada batasnya, akhirat selama-lamanya. Farafadha mongko nolak sapa man ha ing akhirat. Wa arafa lan kenal sapa man al-haqqa ing Allah sing maha benar, al-haqqa ing kebenaran. Fa atba'a mongko anut sapa man hu ing al-haq. Dia tahu kebenaran dan mengikuti kebenaran. Wa arafa lan ngerti sapa man al-batila ing perkara sing salah, batil ai ghairu sahih, sesuatu yang salah. Salah itu apa? Sesuatu yang tidak cocok kepada tujuannya, kepada aturannya. Umpama batil itu salah, khotok atau batil. Anda tujuannya mau pergi ke Surabaya tapi berjalannya kok ke barat, itu salah. Namanya apa? Kehendak dengan tujuan tidak, perilaku dengan tujuan tidak sama, itu batil. Niatnya mau ke Surabaya, berjalannya kok ke barat, ini berarti apa? Namanya batil. Tujuannya dengan arahnya nggak sama, itu batil. Fastanaba mongko ngedoi sapa man hu ing al-batil. Wa qala lan dawuh sinten Sayyidina Ali karramallahu wajhah, an-ni'amu utawi pira-pira nikmat iku sittatu asya'. 6 pira-pira perkara. Nikmat itu ada 6. Al-Islamu utawi siji Islam. Islam itu nikmat. Anda diberi karunia oleh Allah mendapatkan Islam. Innad dina indallahil Islam. Faman yashrah sadrahu lil Islam wa huwa ala nurun min rabbi. Siapa yang diberi, dibukakan, dilapangkan dadanya oleh Allah untuk menerima Islam, melaksanakan perintah Allah yaitu menerima Islam, itu nikmat. Wal Qur'an ulan Qur'an pun nikmat. Membaca Qur'an, memahami artinya nikmat. Wa sayyiduna Muhammad lan Nabi Muhammad iku nikmat. Nabi Muhammad nikmat karena membawa rahmat, menolong kepada seluruh alam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rasulullah utusane Allah. Wal afiyatu utawi afiat sentosa, sehat. Wal afiyat, afiat itu sehat, digunakan dan dijaga tentang kesehatannya. Jadi kesehatannya dan akalnya itu waras. Banyak orang sehat tapi tidak afiat, berarti kesehatannya tidak dijaga. Orang sehat walafiat, dia sehat menjaga kesehatannya, itu namanya sadar terhadap kesehatannya. Ono wong sehat tapi ngerti orang juga kesehatannya rokokan terus, contoh mawon, itu berarti sehat tapi sehatnya orang afiat. Wasatrulan nutupi
As-satru yaitu menutupi kecacatan, aib, itu nikmat. Anda berdosa, dosa Anda tidak dibuka oleh Allah di hadapan orang banyak, ditutupi oleh Allah, nikmat. Tidak berdosa kemudian umpama Anda berdosa kemudian apa yang Anda lakukan dosa tersebut seakan-akan di kepala Anda ada TV ketok anggur wong lewat nasu iki berapa ketok. Umpama dibuka seperti itu kan apa? Anda akan malu. Berarti ditutupi oleh Allah, termasuk nikmat. Wal ghina 'anil nas utawi ngrasa sugih, merasa tidak memerlukan, anin nasi saking menungso fi umuri dunia, dalam urusan dunia. Wal ghina 'anil nas itu nikmat. Anda tidak begitu memerlukan kepada orang lain, semuanya atas pemberian Allah. Minallah ilallah, itu nikmat. Wa an Yahya bin Mu'ad Ar-Razi rahimahullah, al-ilmu utawi ilmu dalilul amal iku dalile ngamal. Anda ilmu itu sebagai dalil petunjuk untuk melakukan amal. Li'annal amal bila ilmun lam yakun, amal tanpa didasari dipandu oleh ilmu maka tidak akan bisa. Contohnya sampean tuku barang, mobil, sepeda motor, Anda tidak mempelajari katalognya, barang tersebut baru dan Anda belum pernah mengenal sama sekali, tentunya apa yang menekno salah-salah nih orang moco katalognya. Paham ya katalog? Itu sama dengan apa yang guna barang yang tidak membaca katalognya. Anda hidup di dunia ini dipandu oleh Al-Quran. Al-Quran sebagai katalognya, supaya Anda tidak tersesat, panduan bagaimana cara hidup di dunia. Kalau Anda hidup di dunia tanpa berpandukan Al-Quran, ya padha karo seperti lagi Anda mau pergi ke suatu tempat, Anda tidak pernah mengenal tempat tersebut dan tidak tahu daerah tersebut, Anda tidak pernah melihat peta dan peta atau orang bawa Google Map, makanya akan Anda tertesak, mencari pun ya bingung, orang bikin. Coba carikan desa Johor, boleh ini di Johor itu di opo, di Indonesia atau Malaysia atau Singapura atau orang roh. Berarti Anda diberi panduan Al-Quran, seperti Al-Quran itu adalah peta, adalah petunjuk ke arah mana Anda akan menuju kepada tujuan tersebut, menunjukkan kepada Anda. Itu harus ilmu. Man arada dunya fa'alaihi bil ilmi, wa man arada al-akhirah fa'alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa'alaihi bil ilmi. Siapa yang menginginkan dunia harus dengan ilmu, siapa yang menginginkan akhirat dengan ilmu, siapa yang mengarahi kedua-duanya dunia dan akhirat harus dengan ilmu. Wal fahmu utawi faham wi'aul ilmi, wadai ilmu. Kefahaman sebagai wadah dari ilmu. Tidak mungkin ilmu akan ditemukan tanpa adanya faham. Ilmu bisa ditemukan kalau Anda paham. Anda bisa tahu terhadap pelajaran tersebut kalau Anda paham terhadap pelajaran tersebut. Ya, paham itu wadahnya ilmu. Anda menerima ilmu kalau Anda paham terhadap ilmu. Wal aqlu utawi akal Anda qaidun iku pemandu. Qaid itu sama saik. Kalau saikun itu supir, qaid itu pemandu. Akal yang memandu Anda lil khairi, marang nemokno kebagusan. Dengan akal manusia bisa menemukan baik, ini jelek. Tapi bukan akal saja, standarnya bukan akal. Dengan akal manusia bisa melihat, menyenter. Oh ini jalan berlubang. Oh ini jalan yang halus. Oh ini jalan tol. Dia bisa melihat dengan akal. Wal hawa lan hawa nafsu marqibun iku tumpaan lizunubi marang piro-piro dosa. Wal malu utawi bondo ridaun iku slendang ridaul mutakabbirina, slendange piro-piro wong sing sombong.
Wa dunya utawi donya suqul akhirah iku pasare akhirat. Suq itu pasar, sukun. Wa qala lan dawuh sinten Buzar Jamhar, Buzar Jamhar. Sittu khisalin 6 pira-pira tingkah. Ta'dilu madani apa sittu khisal jami'at dunya. 6 sikap bisa membandingi dunia. At-ta'amu panganan, al-mari'u kang lazat enak, mari'an hani'an mari'ah. At-ta'amu panganan, al-mari'u kang enak, makanan yang lezat-lezat. Wal waladu lan anak as-salihu kang saleh. Wa zaujatu lan bojo wadon as-salihatu kang saleh, al-muwafiqatu kang nyocoki marang bojone. Wal kalamu lan omongan al-muhkamu kang mutusno, ai al-mutayaqqin yang meyakinkan, wa kamalul akli lan sempurnane akal, wa sihhatil badani lan sehate awak. Itu 6 perkara yang menjadikan enaknya dunia. Di dunia Anda bisa enak, bisa makan enak, makan yang enak, itu termasuk enaknya dunia. Anda bisa merasakan makan enak, orang sambut terong wae tapi mangane nopo. Nah, itu nikmat dunia. Punya anak yang soleh, nikmat dunia. Karena punya anak yang gak soleh itu wah, Departemen Agama orang KUA pegatan anak orang. Wa zaujatu salihah itu juga nikmat dunia. Wal kalamul muhkam. Wa an Hasan al-Basri, saking Hasan al-Basri rahimahullahu taala, laulal abdal lamun ora ana pira-pira wali abdal. Al-abdal itu wali itu banyak, ada wali kutub, ada wali abdal, ada wali al-ghaus. Abdal itu diterangkan dalam hadis, al-abdal situna fil ab. Jumlahnya wali abdal saat dunia itu ono suida. Arba'una fisyam, 40 wali abdal itu di dunia ini. Yang 40 itu di Syam. Syam itu Damaskus, Palestina, Jordan, dan Lebanon. 40 wali abdal itu di sana. Idza mata wahid abdalallahu ukhra. Ketika satu wafat, Allah langsung mengangkat satunya untuk menjadi ganti yang wafat. Wali abdal. Jumlahnya sedunia ini 60. Nah, ketika dari 60 itu kok kurang satu, maka Allah mengangkat wali lagi, orang lagi, dilantik lagi, digajikan gantinya. Tidak pernah kurang, 60 terus. Andaikan tidak ada wali abdal, lahu sifat yaktine dilempit apa al-ardu bumi wa malan perkara fiha ing dalem ard. Karena dengan abdal, wali-wali abdal tersebut pakumi bumi menjadi apa? Bumi ini tenang. Dengan doa mereka Allah meredakan adanya bala bencana. 40 di Syam, yang 20 itu tersebar di seluruh dunia. Indonesia borong-borong kita ya, tapi apa dirahasiakan, ketika satu wafat pasti Allah mengganti, mengangkatnya yang lain, menggantikan. Gantinya belum tentu kono atau daerah ini orang, tapi kalau 40 itu di seluruh Syam, di seluruh apa, Damaskus, Palestina, Lebanon, dan apa sebagian Jordan. Itu kalau wahid yang satu wafat mesti di daerah tersebut, tidak keluar dari daerah tersebut. Makanya banyak Ardul Mubarakah, tanah yang diberkahi itu di Syam, di Damaskus, di Palestina, itu apa, tanah-tanah orang-orangnya orang-orang saleh. Laula salihuna lamun orang mau wong saleh, orang-orang saleh, orang-orang yang menetapi dan tahu tentang hak-hak Allah dan tahu tentang hak-hak seorang hamba. Haknya Allah untuk disembah, haknya hamba untuk menyembah Allah. Dia tahu posisinya. Lahalaka yaktine rusak sapa at-talihuna wong sing toleh. Toleh itu orang yang ahli maksiat, orang-orang yang fasik. Makanya bedane musaide sot karo tok.
soleh itu baik, toleh itu apa? Mulane nek toleh itu toleh wae. Lengaan iku napa? Ora apik. Nek soleh itu khusyuk. Walau lal ulama lamun ora ana ulama la sara iktine dadi sapa nasu nungso. Kulluhum ya sekabehane annas kal bahaimi kaya pira-pira hewan. Andai kan tidak ada ulama, petunjuk ulama sebagai pewaris para nabi, maka manusia akan seperti hayawan, melakukan sesuatu semuanya, tidak punya rasa malu. Dalam tastahi fasna masyita. Walau la sultan, lamun ora ana penguasa, pemimpin, la halaka yang tine rusak, mata ini rusak sapa ba'dhum sebagiannya anas ba'dhan. Andai kan tidak ada pemimpin, maka orang akan tukaran perang, saling membunuh satu dengan lain. Karena ada pemimpin yang bisa memandu, mengadili, mengatur terhadap perjalanannya masyarakat dan manusia. Walau lal hamqa, lamun orang wong edan, wong bodoh, humpun itu orang tolol atau orang bodoh, la kharibat yaktine bakal rusak apa dunia. Walau larihu lamun orang hawa, tidak ada angin, la antana yaktine dadi badek basin berbau apa kullu syai'in saben-saben suci. Andai kan tidak ada angin, sampai ora atus mampu kabeh, ono angin hilang. Makanya itu nikmat. Wa qala wa an ba'dil hukama, sebagian ulama al-hikmah, annahu satuni ba'dil hukama qala man utawi sapane wong lam yahsya ora wedi sapa man Allah ing Gusti Allah, lam yanju mongko ora slamet sapa man min zallatil lisani saking keplesete omongan. Orang yang tidak takut kepada Allah, maka dia tidak bisa menjaga dari tutur kata yang baik, yang bagus. Jadi biar orang yang tidak takut kepada Allah sering terpleset omongannya ceplas. Karena tanda-tanda orang yang takut kepada Allah, dalam hatinya ada keimanan. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Dia akan diam atau bertutur yang baik. Waman utawi sapane wong lam yahsya ora kuwatir sapa man kudumahu ing tekane man Allahi ing atase Allah, orang yang tidak takut kembalinya kepada Allah artinya kematian, lam yanju mongko ora slamet apa qalbuhu atine man minal harami saking perkara haram wa syubhati lan perkara syubhat. Waman utawi sapane wong lam yakun ora ana sapa man aisan wong sing putus asa. Ais putus asa, tidak punya harapan, putus harapan, tidak punya cita-cita. Anil khalqi saking makhluk, lam yanju mongko ora slamet sapa man minat tama'i saking sifat tamak grangsang. Waman utawi sapane wong lam yakun ora ana sapa man hafizan wong sing jaga ala amalihi ing atase amale man lam yanju mongko ora slamet sapa man minar riya'i saking sifat riya. Waman utawi sapane wong lam yastaghni kang ora ngalap semugih sapa man, tidak merasa kaya, tidak merasa cukup billahi kelawan Allah, ala ikhtirasi qalbihi ing atase njaga atine man, lam yanju mongko ora slamet sapa man minal hasadi saking sifat hasud iri dengki. Waman utawi sapane wong lam yanggur ora mirsani sapa man ilaman barang wong huwa kang utawi man afdalu luweh utama minhu saking man. Siapa yang tidak melihat kepada orang yang lebih baik, lebih utama darinya, ilman apane ilmune, wa amalan lan ngamale, lam yanju mongko ora slamet sapa man minal ujubi saking rasa gawa, bangga diri, ujub, termasuk penyakit hati. Ujub, hasad, sombong, riya, ini semuanya penyakit hati, penyakit-penyakit yang kronis stadium 4 semua. Penyakit kronis stadium 4.
melihat apa obatnya yo kronis. Wa an Hasan al-Basri annahu setune Hasan qala inna fasadal qulub setuhune rusake hati itu bisa rusak, bisa kotor, bisa gelap, bisa tidak menerima nasihat. Rusaknya ansitati asya saking 6 biro-biro perkara. Hati itu bisa rusak, timbul ngapal norapal-apal, apal sesuk lali. Itu termasuk tanda-tanda hati rusak. Saiki apal sesuk wis lali neh. Sesuk lali, saiki apal sesuk lali neh. Dan seterusnya timbul ngapal angil. Awal wa utawi kawitane mengkono sitah yudribuna padha nglakoni dosa sapa ngakeh. Biroja taubati kelawan arep tobat. Dia melakukan dosa tapi berharap untuk tobat, harapan saja. Ngandal no tobat, wani-wani ngelakoni dosa, dia apa? Menjaminkan tobat, menjadikan jaminan tobat. Ayo melanggar apa-apa sesuk tobat. Ngono ku ndadekno rusake karena kan wong niku. Ayo sira apa-apa sedelok wae, sesuk tobat apa-apa. Iku mundak napa rusake wa ya'lamuna lan ngerti sapa wong akeh al ilma ing ilmu wala ya'malu lan orang lakoni sapa mengkono wong akeh. Dia tahu ilmunya tapi tidak mau mempraktekkan, tidak mau mengamalkan ilmu yang dia tahu. Itu mendapatkan murka Allah paling tinggi. Kabura maqtan 'indallah an taqulu ma la ta'malun. Artinya kabura besar, gede. Maktan al-maktu hiya asyaddul ghadab. Muring-muring murka yang paling tinggi. Allah murka kepada orang asyaddul ghadab. Kabura maktan indallah, di sisi Allah, antakulu Anda mengatakan ma la ta'malun, apa yang tidak Anda lakukan. Wa idza amilu nalikane nglakoni sapa wong akeh la yukhlisuna ora padha ikhlas. Ketika beramal tidak ikhlas. Wa yaquluna lan padha mangan sapa wong akeh rizqallahi ing rizkine Allah, mereka memakan rizkinya Allah, rizki yang diberikan oleh Allah. Wala yashkuruna lan ora gelem nyukuri sapa annas, la yashkuruna rizqallah, dia mau memakan rizki dari Allah, tidak bersyukur kepada Allah yang memberi rizki. Ini yang menjadikan rusaknya hati, yaitu tidak punya rasa syukur. Man lam yashkurin nas lam yashkurillah. Siapa yang tidak punya rasa terima kasih kepada manusia, maka dia sulit untuk bersyukur kepada. Man lam yashkuril anil qalil lam yashkur al kasir. Siapa dengan sedikit tidak bisa bersyukur, banyak pun dia sulit akan bersyukur. Wa ma yardhauna lan ora padha nampa ridho sapa wong akeh, ora ridho bi kismatillahi kelawan bagiane Allah. Allah membagi sesuatu, artinya qadha qadarnya Allah dia tidak menerima. Wa yadfinuna lan padha ngubur sapa wong akeh mautahum ing wong matine anas, wala ya'tabiruna lan ora padha angen-angen. Dia memikul jenazah, dia melihat jenazah, dia menyaksikan pengebumian penguburan jenazah, tapi dari kesemuanya tersebut seakan-akan tidak ada yang mengesan dalam hati. Suatu hari dia akan sama seperti itu. Itu yang menjadikan hatinya rusak. Wa qala lan dawu sinten Hasan al-Basri, aidon halim maneh man utawi sapane wong arada ngarepno sapa man ad-dunya ing donya, waqtara lan milih sapa man ha ing ad-dunya alal akhirah ngalahno ing atase akhirat, aqoba mongko bakal nyiksa muji sinten Allah ing man sinten Allah bisinti uqubatin kelawan 6 pira-pira siksaan. Siapa yang mencari dunia melalaikan akhirat, maka Allah akan mengujinya, menyiksanya dengan 6 perkara, 6 siksa.
salasin telu fid dunya ing dalam dunya, wa salasin lan telu fil akhirah ing dalam akhirat. Siapa yang mendahulukan dunia dan melalaikan akhirat, maka Allah akan memberikan 7 seksaan, yang 3 di dunia, yang 3 lagi di akhirat. Wa amma salasu anapun utawi telu fi hiya utawi allati kang hiya kang utawi salas fi dunya ing dalam dunya, fa amalun mongko iku angen-angen laisa ora ana lahu kedue amal apa muntaha apa kerampungan. Harapan terus tidak punya apa berhenti. Wong nek ijek urip roh donya mesti pengen tambah. Siji pengen duwe loro, loro pengen duwe telu. Duwe sepeda pengen duwe sepeda motor, duwe sepeda motor pengen duwe mobil siji pengen duwe mobil, loro tancak terus. Wala yamla jawfun adam illa turab. Dia tidak akan merasa puas kecuali dia akan masuk ke dalam tanah. Nah, itu apa dalam urusan dunia. Nabi mengingatkan banyak, laukana libni adam wadin min dzahab labtaghassan. Andaikan manusia itu punya 1 gunung emas, pasti dia menginginkan 1 lagi, pengen duwe. Walau kana sani labtaghasalis. Andaikan dia punya 2 gunung emas, pasti dia akan mencari ketiga, 3 mencari 4, dan tidak ada rasa puas sehingga dia apa? Patah, wis mati wis. Wal hirsu lan mungseng, mencari dengan sugoni pun menang, laisa ora ono lahu kedue al hirs apa qanaatun rasa nrimo. Dia tidak punya rasa tenang menerima, terus mengejar terus. Karena dunia itu kalau dikejar terus seperti mengejar bayang-bayang. Nek buanter ya bayang-bayangnya bergantung. Nek mendek baru meluari buanter mendek, jegrek mendek ya bayang-bayangnya mendek. Gua mengejar bayang-bayang. Lah anu tuh. Anda melayu banter ya banter, nek alon ya alon, menengai. Itu dunia kalau dikejar seperti mengejar bayang. Wa akhadha lan ngalap minhu saking mungkon man halawatan. Wa akhadha lan ngalap sinten Allah minhu saking man, orang yang mengalahkan dunia, mengejar dunia mengalahkan akhirat, maka dia akan dicabut oleh Allah di dunianya halawatal ibadah, rasa tenang ibadah. Ibadahnya orang tenang, berusaha gusuk dan seterusnya gubyak-gubyuk, akan dicabut merasa tenang dalam beribadah. Kalau orang hatinya banyak apa unsur dunia. Wa amma salasu manapun utai perkara telu allati kang hiya kang utawi salas fil akhirah fahaulun mongko pekewuh kedah syajam yaumal qiyamah indal dina kiamah. Wa hisabu lan hisab asyadidu kang banget, hisab yang sangat terlalu. Hisabnya dunia itu dihisab. Suatu hari ada cerita, dulu ada konglomerat di negara Arab, seorang konglomerat miliarder itu asetnya itu miliaran. Satu hari itu dia memperoleh uang miliarder. Kemudian anaknya sudah sukses semuanya, dia sudah tua. Di hari tuanya dia membuat sayembara aneh, mengeluarkan sayembara, siapa yang mau menemaniku ketika aku sudah mati 40 hari di dalam kuburku, akan aku beri separuh dari harta yang aku miliki. Wong asetnya duit miliarder, wong sugih wong mengeluarkan apa? Sayembara, siapa yang mau menemaniku di dalam kubur selama berapa? 40 hari akan diberi separuh dari apa? Harta warisan. Menemani dalam kubur, kuburan ini dibangun kayak hotel berbintang di bawah tanah, anak asine wah lengkap kabeh. Membuat kuburan di bawah, ruangannya penuh apa? Perabotnya yang lengkap semua. Kemudian ada salah seorang orang yang fakir miskin, gak punya apa-apa, pekerjaannya mencari kayu bakar dengan apa kapak, perkul atau kapak kecil. Dia mencari kayu bakar dengan apa? Kapak. Kemudian dia datang langsung mengikuti daftar, saya yang berani menemani Anda ketika ya sudah
kemudian ditunggu beberapa tahun, lambat laun yang mengeluarkan sayembara wafat, kemudian orang tadi ikut. Ketika waktu penguburan dikuburi, dimasukkan ke ruangan di bawah, dia mengikuti. Ketika ikut sudah dimakamkan, setelah dia ikut di dalam, kunci seperti ruangan. Malam pertama tidur, setelah tidur di tidurnya dia seakan-akan mimpi melihat sesuatu yang aneh. Sesuatu aneh kayak malaikat mungkar nakir. Ada sosok dua orang datang. Ketika tidur, dua orang datang menanya, siapa kamu kok di sini? Kowe cek urip kok melok mati. Kok melok kowe sapa ngene? Mas, jawab, kula niku daerah niku sayembara, dikongkon bantu tiyang niki sing mati niku. Mun karena orang nakoki wong sing mati, menanya orang yang mengikuti, lho kowe iku kerjamu apa? Nggawa apa? Kula mboten kerja napa-napa, mboten kerja napa-napa, kok omah ora duwe, kok ora duwe. Kula ngene iki tok mergawe kula gadah kapak niki nang esuk budal alas, golek kayu kok tak dol. Kapak yang dia punya itu ditanya selama 40 hari pertanyaan mulai mungkar nakir urung gawe. Kapak iku mbok gawe saka apa? Kowe kon ndi oleh ngasilno? Mbok mergawe apa wae? Piye wae? Betul nggone sapa? Terus pertanyaan 40 hari tentang kapak itu belum selesai. Setelah 40 hari selesai, pintu ruang bawah tanah dibuka, dia disuruh keluar. Ketika keluar, orang-orang langsung menyambut, wah orang kaya oleh bagian separuh. Oleh bagian separuh dari apa? Dari hartanya orang miliarder. Setelah keluar dia mengatakan, sudah saya tidak mau harta itu, sudah gak jadi, gagal. Oh saya di kuburan saja belum mati, ditanya kapak ini harta saya satu-satunya itu 40 hari belum selesai, nanti apalagi harta yang begitu miliaran, berapa hari nanti saya paham ya? Makanya dia meninggalkan itu hisabnya itu kapak saja, padahal kapak satu, harta satu-satunya yang dibuat dia bekerja untuk mencari kayu bakar, itu saja dihisab, ditanya sampai 40 hari di dalam kubur itu menemani orang, pertanyaannya enggak. Kemudian dia keluar karena dibuka pintunya. Setelah itu dia keluar, wis kapok, moh saya nggak mau dunia, saya punya kapak saja ditanya seperti ini belum selesai, apalagi punya dunia miliaran itu, malah pertanyaannya berapa puluh tahun nanti. Wal hisabu syadid wal hasratu lan getun at-tawilatu kang suwi panjang. Wa qala lan dawu sinten Ahnaf bin Qais radhiyallahu taala anhu, la rahata ora ana ketenangan lil hasudi kedue wong sing iri. Tidak ada akan rasa tenang orang yang memiliki rasa sifat hasud. Hasad itu apa? Iradatu zawalin ni'mah min ghair, menginginkan hilangnya nikmat yang diterima oleh orang lain. Sampean ora trimo nek wong liya iku oleh nikmat, mendoakan supaya nikmat itu hilang darinya. Kowe duwe tanggane tuku sepeda motor, sampean ora ngono cepet tabrakan. Namanya napa? Rasa hasud. Dia tidak terima kalau orang lain punya nikmat dan didoakan supaya nikmat itu hilang, dikontabraan. Itu berarti nopo salah satu, ngerti ya, kan sering Anda tidak terasa, itu adalah bentuk amalan hasud. Seperti itu contohnya. Dah hasud, iri itu yakulul hasanat kama ta'kulun narul hatab, akan memberangas atau membanguskan, membakar amal-amal kebaikan Anda seperti api menghabiskan, membakar kayu kering. Kayu bakar yang kering terkena api dan cepat habis jadi api. Begitu juga amal-amal kebaikan Anda akan tergerogoti dengan sifat hasud. Wala mu'atalan orang kehormatan mu ahli kadzubi kedue wong sing akeh goreng. Orang yang biasa berdusta, dia tidak punya rasa malu, tidak mau. Walahi lata lan ora ono khilah rekodoyo. Lil bakhili kedue wong sing medhit, orang yang kikir. Wala wafa'alan ora ono nuhoni menepati janji lil muluki kedue pira-pira raja. Karena
raja tersebut, dia raja, tidak takut siapa-siapa, mampu berkehendak memutuskan seenaknya. Kalau dia mampu seenaknya berarti untuk menempati janji terkadang berat sekali. Wala su'duda lisayil qulub, wala su'duda lan ora ana sifat apik. Artinya unggah-ungguh gitu loh, punya unggah-ungguh. Wong Jawa unggah-ungguh. Sampean jenengan ora kok bahasa Indonesia kamu kalian unggah-ungguh napa jenengan sampean, itu artinya apa? Lisayil khuluqi kedue wong sing elek budi pekertine. Orang yang jelek akhlaknya, dia tidak punya rasa sopan santun unggah-ungguh. Wala raddalan ora ono sing iso nolak liqadha illa marang qadha qadari Allah, kepastian. Wa su'ila lan disuni pirsa sapa ba'dul hukama, sebagian ulama ahli hikmah, hal ya'rifu ana ta ngerti sapa abdu kaula idza taba nalikane tobat sapa abdu ayat anna taubatahu setune taubate abad kubilat ditampa apa taubat amrudan ana ta ditolak. Apakah seorang hamba itu tahu taubatnya diterima oleh Allah atau ditolak? Qala jawab sapa ba'dul hukama, la ahkumu ramastakno sapa ingsun fi dzalika ing dalem mengkono al ma'rifah al ilmu. Saya tidak memastikan bahwa hal tersebut bisa diterima dan ditolaknya taubat. Lakin lidzalika angin tetapine mengkono qabulut taubah, orang yang diterima taubatnya alamatun utai piro-piroton, ada beberapa tanda-tandanya orang yang taubatnya diterima oleh Allah. Pertama, ayyara ing yen to mersani sapa wong nafsahu ing awak dhewe wong ghairu maksumatin, ora dilekso, ora dijogo minnal ma'siyati saking lakoni maksiat. Wa yara lan mirsani ningali sapa man fi qalbi ing dalem atine man al faraha ing seneng ghaiban hale ghaib ora ilang, wal husna lan susah syahidan nyekseni, dia merasa susah gelisah ketika dia melakukan maksiat atau mengingat terhadap maksiat yang telah dia lakukan. Wa yuqarribu lan marekno gampangno sapa abet wong ahlal khairi marki ing wong sing bagus. Wa yubaidu lan ngedoi sapa wong ahla syarri ing wong sing ahli elek ahli maksiat. Wa yara lan ngersani sapa wong al qalila ing sithik minat dunya saking dunya kasiron ing perkara kang akeh. Wa yara lan ngersani sapa man kasiron ing akeh minal amalil akhirah saking amal akhirah qalilan kaya sithik. Wa yara lan ngersani sapa man qalbahu ing atine man mustaghilan ketungkul bima kelawan perkara domina kang wis nanggung sapa man minallahi saking Allah farighan kali kosong amma saking perkara domina kang wis nanggung sinten Allah minhu saking man. Wa yakunu lan ana sapa man tanda-tanda tobat diterima hafizan wong sing jaga al-lisani ing atase lisan, daimal fikri kang langgeng mikire, lazimal ghammi kang netepi susahe, wan nadamati lan getun menyesal, dan dia selalu merasa gundah susah dan menyesal dalam melaksanakan pernah melakukan dosa. Wa qala lan dawuh sinten Yahya bin Mu'ad rahimahullahu taala, min a'dhamil ikhtirari setengah saking gede-gedene kebujuk. Indi ana ing sanding ingsun orang-orang yang terlena terbujuk terhadap kehidupan dan dunia at-tamadi dlurung. Tamadi itu dlurung itu salah terus menerus. Kalau terlambat satu kali dua kali jarak gak apa, mendino terlambat, itu namanya tamadi, jarak terlambat. Tamadi dlurung
artinya terus menerus melakukan fil dzunubi ing dalem dosa. Ala roja'il afwi ing atase arep-arep ngapura min ghairi nadamah saking sakliyane ngrasa getun. Wa tawaqqul qurbi lan ngrasa parek minallahi saking Allah bi ghairi ta'ah kelawan tanpa nglakoni ngamal taat. Wa intidharu zar'il jannah lan ngenteni tanduran swarga bibadrin nari kelawan bibite neraka. Karena ad-dunya mazra'atul akhirah, dunia ini tempat ladangnya menanam untuk memanen di akhirat. Nah, dunia itu apa, tempat untuk menanam, investasi menanam. Akhirat nanti untuk memanen. Sapa wonge siapa saja di dunia tidak mau menanam, ya jangan harap di akhirat akan memanen. Wong ora melok nandur kok pe manen. Iku aneh. Siapa saja di dunia ini tidak mau beramal untuk akhirat, ya jangan harap di akhirat nanti akan mendapatkan pahala. Wong sing nandur wae kadangan nandur pari itu kulit kakean suket. Apa meneh blas ora nandur pari. Ya malah ora oleh apa? Ad-dunya mazra'atul akhirah. Wa talabud dari lan numri oma daril muti'ina omai wong sing taat kabeh oleh numri bil ma'asi kelawan kemaksiatan. Wa intidharul jazaa'i lan ngenteni piwales bi ghairil amal kelawan tanpa amal, ora mergawe arep bayaran. Iki padha karo wong angen ora tau sekolah, ora tau belajar pengen pintar. Iki padha karo wong lamun. Contoh mawon. Wa tamanni lan arep-arep alallahi ngatasé Allah azza wa luhur wa jallalan wa agung ma'al ifrati sertane anane pepeko ceroboh. Wa qala lan dawuh sinten syair yarjun najata wa lam yasruk masalikaha. Yarju arep-arep sapa wong an najata ing slamet wa lam yasruk lan ora ngambah sapa man masalika ing piro-piro dalan-dalane najat, jalan keselamatan. Dia berharap untuk selamat tapi tidak mau berjalan di jalan yang selamat. Inna safinata setuhune perahu kapal la tajri orang melaku apa safina alal yabisi ing atase panggonan garing. Perahu itu tidak akan berjalan berlayar di tempat yang kering, daratan. Berlayarnya gimana di laut. Qala dawuh sinten Ahnaf bin Qais kina suila nalikane disuni pirsa sapa Ahnaf. Ma iku apa khairu ma bagus-baguse perkara yukta kang diparingi sapa abdu kawula. Apa sebaik-baik perkara yang diberikan kepada hamba, seorang hamba. Aklun iku akal ghazirun kang akeh. Banyak akal, tapi orang mengakali orang. Banyak akal itu punya cara dan solusi untuk menyelesaikan suatu masalah dengan cepat dan tepat. Wakila dimintikai fa'in lam yakun mengkolamun ora ono opo akal. Kola mongko dawuh sinten Ahnaf bin Qais adapun tata krama sholihun kang bagus. Kila dimintikake fa'in lam yakun mengkolamun ora ono opo adab. Kola sahibun konco muafikun kang nyocoki yang menolong. Ila dimintikake fa illam yakun mongko lamun ora ana aisadipun sahibun muafik aklun iku akal murabitun kang nyancang kang mandu yang mencegah dan memandu mengendalikan. Murabit itu nyancang naleni atau mengendalikan. Kila dimintikake fa illam yakun mongko lamun ora ana apa akal qala tulus sumti yaiku suwene meneng. Fa in kila lamun kila dikitekake fa in lam yakun mongko ora ana apa tulus sumti diam yang lama. Qala dawuh sapa Ahnaf bin Qais mautun hadir mati sing bakal teko. Bagus sudasi wallahu alam bisawab. Allahumma sholli salatan